O gëttlech Vorsehung, o verzeihenden Herr, wéi kann ech jeemools zegutt däi Luef sangen oder dech genuch veréieren a verherrlechen? Deng Beschreiwung duerch iergendeng Zong ass näischt aneres wéi Iertum an deng Duerstellung duerch iergendeng Fieder ass e Beweis fir d'Topegkeet vun deenen, déi sech un dëser gewalteger Aufgab versichen. D'Zong ass nëmmen en Instrument, dat aus Elementer zesummegesat ass. Stëmm a Sprooch sinn näischt aneres wéi zoufälleg Attributer. Wéi kann ech also mam Instrument vun enger ierdescher. Stëmm de lues Feier vun him, dee widder sengesgläichen huet nach een, deen him gläicht. Alles, wat ech soen oder siche kann, ass beschränkt duerch de Verstand vum mënschlechen Geescht an ageschloss bannent de Grenze vun der mënschlecher Welt. Wéi ka mënschlecht Denke jeemools déi héchst Spëtze Vu gëttlecher Hellegkeet erklammen an a wéi kann d'Spann vun eiler Abildung jeemools hiert zerbriechlech Netz vun ëlle Virstellungen iwwer d'Heem vun der Hellegkeet wiewen? Näischt kann ech maachen, ausser meng Schwächt ze bezeien. Ob du iwwerhaupt.